Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Jambi, Sani Izi, melakukan pendaftaran calon ke KPU Kota Jambi. Pasangan Sani Izi diantar oleh massa simpatisan yang telah memadati halaman depan kantor KPU Kota Jambi. Sebelumnya pasangan calon wali kota dan wakil wali kota ini dilepas langsung oleh Ketua DPW PAN Provinsi Jambi, Zumi Zola Zulkifli, yang bertempat di Sekretariat DPD PAN Kota Jambi. Dalam kesempatan ini, Zola meminta semua kader PAN dan PDIP secara all out mendukung pasangan calon dari Partai PAN dan PDIP ini. Setelah melakukan pemeriksaan, berkas pendaftaran pasangan Sani Izi dinyatakan lengkap oleh pihak KPU Kota Jambi. Menanggapi hal ini, Sani mengaku lega dan menyatakan siap untuk melangkah ke tahap selanjutnya. Alhamdulillah yang saya dengar dari apa yang disampaikan oleh pemeriksa tadi bahwa persyaratan kita, persyaratan baik persyaratan saya, untuk saya. Dari Jambi, Ria Agustin, Tribrata TV. Salam, Tribrata.